Saudara, angin kencang juga terjadi di Kabupaten Saburai Jua beberapa hari terakhir ini, merobohkan sebagian plafon kantor Bupati Saburai Jua dan sejumlah rumah warga di 3 kecamatan. Data Badan Penanggulangan Daerah BPBD Saburai Jua menyebutkan sejumlah rumah yang roboh tertimpa pohon itu berada di Kecamatan Sabu Barat, Liae, dan Kecamatan Hawu Mehara. Menurut pelaksana tugas Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah Saburai Jua, Javid Duufi, robohnya sebagian atap kantor Bupati Saburai Jua terjadi pada malam hari dan para petugas jaga langsung membersihkan puing-puing reruntuhan atap. Kejadian angin kencang tak hanya merobohkan atap kantor Bupati, tetapi juga merobohkan sejumlah rumah warga di Kecamatan Sabu Barat, Kecamatan Liae, dan Hawu Mehara karena tertimpa pohon besar. Kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah. BPBD juga sudah berkoordinasi dengan instansi terkait untuk masyarakat dapat dibantu dengan bantuan yang tersedia guna meringankan beban warga yang terkena musibah. Pihak BPBD juga terus melakukan langkah preventif guna mencegah jatuhnya korban jiwa dengan terus memantau setiap kondisi serta menghimbau warga agar terus waspada dan segera melaporkan ke BPBD jika terjadi bencana. Kami himbau kalau ada gejala-gejala pohon mau tumbang, berarti itu akan mengakibatkan bencana. Ya, itu diinformasikan sehingga kami lakukan tindakan-tindakan. Mungkin pohonnya ditebang atau bagaimana. Akibat cuaca ekstrim, transportasi laut dari dan menuju Saburai Jua putus total. Namun gelombang tinggi tidak berdampak pada masyarakat pesisir. Selain para nelayan yang kehilangan mata pencaharian, akibat tidak bisa melaut karena gelombang tinggi. Dari Kabupaten Saburai Jua, Dedi Ledoma, TVRI NTT melaporkan.